This is for the whole world, you know. Oh, yeah. This is global. Australia, Japan, Switzerland, people watch this program. Oh, yeah. You know, so this is global. This is not a small thing. So, you know, you're taking me, you're putting me on the road? The whole world seeing you having your bad boy. Come here. That's the Saint Elizabeth system here. Okay. These are from Saint Elizabeth. Yeah, and that's all you got here, yo. 230 of people. Okay, okay. So you just drive through and you sell your thing. I see. So yes, tell me about the food now. What kind of food you like? Well, no. One of the food that I like, I like a mix. A mixed variety of food. You eat a little bit of yam, you eat a little breadfruit, little carrot, little cabbage, every little thing. So with the sun dem with all the restaurant, you a put down some serious eating. No. You know, so they have restaurant and I cook for myself. Yes, I will just, if I go there and I eat something, if I hungry, really, I take something and eat. I don't pay for food. Any one of the restaurant I go, they go, they say, "Daddy, you want food?" Not the children, no, but the workers, they all call me Daddy. You know, the workers dem. When you hungry, you want food. But what we do now, we take a little, get some food from the grocery. Take some food from the grocery and carry home. Mi like cook, but that's my hobby, that. You never cooking for a man. So unu used to run boat together? Over here. When unu did likkle together? No, yes, man. Yeah, man, we used to cook little food and thing. So you run boat with dem too, nuh go, what kind of bird? Most of my time, we live at home. Most of my time, we live. This man, you can't over interview him. He's a natural man. Him have a statistics. He's a natural man. What kind of bird unu used to shoot? Baldpate, peadow. Baldpate and peadow. And wet belly and parrot. We fire inna the crowd and shoot. Remember when dem shoot seven parrot over there so. And when we a come, we shoot seven, shoot inna the bunch of parrot. And we shoot seven one time. Seven, one. Come in, come in. Yeah, man, scatter shot, man, scatter shot. You go in, scatter shot, yeah. Pebbles. Scatter. Okay. And no slingshot. It just scatter, you know. And when time we come at the evening, we look there and we see one a jump. Weh him get shot, but him nuh dead. The boy dem find one inna bush there. We eat. We used to walk and shoot all of dem hills there, you know, with long gun. When we ready, we put all the same Jeep, mi a tell you about the Land Rover we have, when my father did have. We put our gun night and go on a four place park. No, was the real up top bosses dem time there, so shoot bird and a drive in a Land Rover. No, you never saw it, the land never. 'Cause we did struggle when we a grow up. How come we live so nice and when mi a grow up, mi nuh have no shoes fi wear? How come? But I wouldn't make the law get so rigid now. I wouldn't have to generation. When mi a grow up, mi nuh have shoes and we nuh have food up at the house, but unu a drive Land Rover and a shoot bird. No, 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 little boy, boy, nobody can fuck with you, man. The man start drive before me, you know. And dem younger than me, and dem start drive before me. And we realize young youth dem time they used to drive. And you like Royston start drive, and when Royston a drive, mi a seh, "When I can drive one day, man?" Yeah, man. So unu tour out Jamaica. Unu know Jamaica. No, not tour Jamaica. Come up in life in Jamaica. So you might have all nine more pickney out there you don't know about. Mi nuh go through dem detail. 'Cause mi see you look familiar, you know. Mi seh, "What? The man, you look familiar." Yeah, man. I'm see after him house up by 11, you see where you turn go by church? Yeah. I feel him house right in front of the boat shop. Okay, that's you. One of the man that mi used to have a bad dog up there, so. A bogle? I don't know. A Clivey. Clivey. Sparrow. Sparrow, yeah. Mi a want to dog dem, mi nuh seh him bad or good, but you know him. Yeah, man, back to driving now. And when mi done, when mi a 16, mi left and go away. And when, oh. Mi do all kind of driving, do defensive driving, mi do stunt driving, and oh, and when the man a drive, man, wonder if mi coulda drive, you know. Yeah, man, that, I mean, my little boy, I round steering, him put him in a lap on him. I seen Cambridge. Right, son. I seen Cambridge. I seen Cambridge. Tell me about accidents. You a drive for about 40 years. You know, or 50. We nuh drive and crash, man. Right? 150, man. Mi a license, mi get license 1966, yuh know. Tell now, tek a month, about nearly 50 years. Wow. And how much accidents? None. You've never? None, just a little bit. Fender bender. Minor. Yeah, and when I roughest driver. Yuh got insurance. Mi a come so mi see di place. I'm coming here, mi see di road, so now mi seh, mi a come all 30, 40 mile an hour from off a di hill yah. And mi just shrink up mi, di time a some big bus used to pass, yuh know. You shrink up your shoulder and the bus get small. Yeah, man. You were the original Transformer driver. No, man, yuh just drive it enough, man. Drive it enough, man. Yeah, man. So walk it up in mi place who drive it, man. So now wait now. A your hand yuh used to use most? No, yeah, man. And skill. And yuh just skill, yuh know. Yeah, skill. Work yuh steering, man, and yuh gearbox. Very, very rough drive. Good and drive very good, man. Yeah, very. All police, when mi, all first thing all police have left yah. When mi left all police, mi left police, maybe I know at a different time, but nuh first time days, mi left last nuff police a road, man. Just tek it fi joke, man. And nothing serious, no. But mi just bother dem and pull dem fi dem follow mi. Eh. A truck him a tek fi police, yuh know, a nuh car him tek, yuh know. So no, no, no. True, true. Mi know, yuh used to go through di curvy through Portland too. Yeah, man. Yuh know dat part, yeah, through Portland, weh curvy. Yeah, yeah, but, hey, yeah, man. This brother. Yeah, man. Straight through Jamaica. He drive heavy duty. Dem days. A man now, mi come just with tractor trailer, yuh know. Up yah so. Yeah, man. Right through di whole farm, my gully turn up with tractor trailer. Back, but not so long, about couple years back, before mi come America, mi used to own, have a tractor trailer, and mi come here with it, come through with it, go right through with it. Yuh ever go something back there? Yuh ever go something, yuh ever tear up back there? Go next door. Remember, yuh know, yuh remember? Yuh know, yes, yes, man. We gonna be mounted, man. We shouldn't go on there. And bust two tire on di one. When he was young, he drive, he just, yuh know, like that, but time, man, yuh first wife, yuh know, Lisa. Lisa, that was her name. How yuh tek away? One car. One car. How yuh go where? One Angler. One Angler. Oh. I put, yuh own one car. Yes, and di first man, only man give, yeah, fi drive mi here, boy. Boy, from quick, dat a dump. I watch mi, mi used to live and watch mi tell yuh. Yeah, man, eh. And mi tek away di little tourist, more time mi tek away di tourist dem car. Eh. We never, we nuh steal, yuh know, but dem. No, no. Yo, yuh know, yuh go Angler, Angler top a dem car, yuh know. Angler prefect. All three dem up already. Eh, boy, give mi a credit, what up yuh? Sister, oh, yeah, this is the car, we gotta go that way. Boy, I can roll it down. Zipper. Pick up that way now. Dem used to have one car dem call Vauxhall. Yuh know Vauxhall? Yeah, yeah, yeah. There's some bad, if yuh six cylinder Vauxhall, so fast. Four cylinder, six cylinder, yeah. But not di days, it's a feel, brother, feel to dem. Vauxhall Viva. Man, a lot of little things, yuh know, but, yuh know, we still give God thanks for, I go through a lot of things still, yuh know, to be here. Yeah, man, lot of things. We bypass that, man. We nuh go through that. When mi a drive Vauxhall Viva, yuh know, mi a seh a fast car dem deh. Same time deh, yuh know, when mi a drive Vauxhall Viva, mi used to, mi one brother, Saint Andrew police station. No, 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 boy, yuh see car. We born fi drive big car, yuh know. I don't know, yuh know. And then, what car name, Legacy, Subaru. Subaru. Yeah, Subaru. Powerful car, a V6, a V8, a bank engine, no V4. Powerful car, man. Yeah, man. Wow. So no, you didn't travel to UK? Oh, I get you. When I were in politics, and for work to keep work going, I say I got to get a travel after that, man. I end up there. Man, I live, not like the work, but mi nuh, di rough man dem, I live in one. Go, I frame now, yeah, man. You see the boom. Yeah? Over here, cut strike by the man dem. Farm, the man dem dig good. What you mean by that? Dem send him home. Dem send him home. Yeah, dem man not supposed to even. Mental slavery. Oh, God. Because mi inna politics, man. But yuh know mi was a politician. So mi nuh want no can't get money, man. Yeah, no, we wouldn't find out. Tell you what. So him know him thing. What you mean? I mean, that is baby, you know. I find that it's, you look at it's situation. Yeah, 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 mi nuh work, mi nuh work. Long time yuh never used to get nothing. Now yuh just go deh go work and come out, yuh get to, when yuh come out, dem busy bout yuh. But now yuh get things, yeah? Yeah, yuh get a pension now. And yuh get, if yuh injure pon di job, yuh understand? But dem time yuh Back then, nothing. That's why we have to When mi demonstrate wid di man dem up deh, America. Dem detain mi and carry mi down a Florida, Miranda, dem have one name Miranda. And dem have mi down deh fi bout 3, 4 week, man. Di water down deh nuh good, yuh know. Yeah, we don't have to work. Nuh much have work. And it's about, but if I study languages, mi study language. When somebody, yo, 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 if mi, dem teach mi weh. Yeah, Mexican, Mexican, yeah. Spanish people. Spanish people, yeah. Couldn't speak Spanish at the thing. And mi down deh now, but not even that again, Maya. Through Labour Party, dem have mi as a prime minister, eh? As a upfront. As a upfront. Mi seh it was a good deal fi mi come over a Norway and Craig come round politics. One a di biggest mistake mi mek inna my life. Because mi a load plane down deh, man. Mi a load plane down deh, man. Di supervisor tell mi seh, hey, yeah, seh yuh unload plane. A push on di farm worker dem. A way, Miranda. Well, I'm a scale man. And like mi, but what I do, look, mi pocket full fi 100 racket. Bogus. Racket and bogus, man. When dem seh, hey, this a mi, mi seh, give mi one, 200, one, 200, man. When mi look di evening, man, seh, hey, yuh a go too far inna di business, man. I say mi own. Just like that. Mi a businessman, man. Man, mi a businessman, America, yuh know. Show mi one some racket. Bogus. Yeah, yeah, yeah. So your wife. Talk about your wife. Yeah, my wife was a very loving young lady, but unfortunate, she died too soon. Sorry to hear that. She died too soon. So she was a very caring woman. How many sons you and how many youths you have again? With her? Total youths you have in I got about nine. You didn't say you get nine, 'cause some hear some man seh, "Mi get nine," but you say you have nine. Get, I get, you know, man. Get. Get nine. Yeah, but we just free little language out here, you know, we say we have. Your mother, talk about her. I mean, your wife. Talk about her. What was she like? She was a kind of English woman, like, you know. She brown woman. Brown woman come from, she was living in England all her days of her life, and she came from England when she was 17. But she came not here. She was from Christiana. Christiana, yeah. The Evans, some people at Christiana, they call it Evans. All the brown people in here. All the brown Christian in the town. That the town is in Christiana. It's the town where most people go now to get a little shopping, grocery. And that's when we meet her. And when I meet her, she have two kids, two sons already. One name Hopeton and one name Wayne. They was little. So I used to out there fool around her, staying with her out there. But her father was very miserable. But she loved me. So I decided to stop. I was decided to stop and walk out. Walk out. I was decided to walk out. And she follow me. Yeah. And a young boy. She take pack her things dem. Yeah, man. You can't run. Yeah. She pack her things dem. In her father insist seh mi nah come back there. A gearbox, you know. And she pack her suit. That time dem used to have trunk. For those time dem had carry some things from England name trunk. You know trunk? Right. Yeah, something like suitcase with a trunk. Square thing. Yeah. And she pack her things dem and take her two little boy and come live with me. What was the name of the two little boys? Huh? What was the name of those two little boys? I say Wayne and Hopeton. They're big guy now. They're older than mi son dem. Couple of years. But actually grew up like a man. They're still around me same way. Where did you get married? Up at that church? No, right in my house. Yeah. Right in my house, yes, sir. Yeah, mi just call one parson from when live long. We just so live so long, we just call one parson. And a fi him mother come cook one chicken fi mi. What kind of car yuh did drive off with when yuh get married? And what age were you? What age were you? Dem tell mi about inna mi early 20. And you driving a one car with can behind it? Or inna the truck? What did you drive with your wife in? After you get married? So you nuh go nowhere, go at the beach or nothing? No, no same time, no same time. For we live long time, man. So I think three of the pickney dem, but I think all of dem marry and three pickney, three, Uncle Jonathan never born yet. But the other three did born before. I think before we married. What hospital they were born? We call it the line inna Mandeville. Okay. Mandeville Hospital. Mandeville Nursing Home, whatever they call it. Did you guys go to that church up the top? Yeah, my wife used to be, used to, No, no, you go there before your wife. Mi go there for my wife. My father was a big man in the church. Yeah, my father, I mean, I tell you, my father was the man. Was the treasurer. Deacon. Collection, my treasurer. Everything up there. All when he ready, him buy everything for the church too, you know. Yeah, yeah. My mother buy bench. Anything else look so good. And the pulpit, everything the pulpit up at the church right now, him did it. And he was the prime minister of the church. What was your wife cooking like? What was her thing that she loved to cook? Great. And sometimes mi cook, the man couldn't take mi from inna hard deh home, you know. But mi make certain pickney dem go a school. Mi dal, mi out fi all a while. Caretaking. When you're driving? When you're driving? Yeah, yeah. I don't know, they went caretaking. What we can say, he was a very caretaking. Yeah, man, and mi take care of dem. Yeah, man, and when mi come in late inna night, when mi used to buy all fish, like fry fish, fresh fish, enough, and she have inna the fridge. And mi come in, no matter how late, him go steam all two fish with green banana and give mi. Sweet, all now mi a taste inna mi mouth. All now. When mi meet one brother in America with him, him a talk. Him a seh, "Maya, remember one night mi name drive and drop mi up, mi beg him drop mi from Mandeville." And him seh, "Maya, remember one night your wife cook some fish give we. All now mi a taste it." She was like that. And she used to teach Sunday school up there. She been a one Sunday school teacher. Nice woman. Him fire fire sometime though, you know. No, not everybody know. Every woman. Every woman. Fire fire. No, yeah, and so forth. But away from that, you know, she alright, and she, and what yuh do now, mi outside pickney dem, for how mi pickney dem now come through now good inna earth. And for the goodness of her. 'Cause mi have one son now, mi first son come from Whitby, name Michael. With a breed of people named Simpson. The Simpson dem from Whitby. Corporal and Miss Dassa. Corporal and Miss Dassa. And dem grandparents. And mi first son mother, mi first son mother was the organist. My first son. Was the organist, your mother? My mother was the organist. Well, that organ a play up there again. Eh? Well, that organ a play up there again. And I didn't know mi get mi son and the church, the organ, from mi get her pregnant. A true yuh talk, man. The organ a play up there again. But yeah. Oh, my sister play organ. Yeah, yeah. Yeah, my sister play organ up at church. No, Joseph was one of the Joseph first. When Joseph left a stew, woman come after him. And then Peaches go after fi yuh woman. No, that Peaches wasn't taught, not even to. No, but not, no, mi nuh seh she the expert here. Mi seh she play after him, the girl there with me. Yeah. My first. Testing was the Testing, yeah, she play after Testing. When you want to put in the clip. Miss, When I tell mi, alright, we nuh want a part in the system. Not the system, look a part in the system. You know, the one used to play first, man. Aye. Yeah, she teach Leslie, you know. Edna. Miss Edna. Miss Edna. Miss Edna. Miss Edna come over and miss out, Christmas. Eh? When you say about it, it's really A part in the system. Yo, you want a part in the system, make it stay. I want to stay so. Right. Well, I tell you, man, go get Justin pussy away from here. Hmm? So tell us about the Bennetts. You know what Bennett, Bennett, no, you ask about yourself. You know, the Bennett, that's how. Well, mi sister been a church woman too, you know. Revival. Rapid Revival. So tell me about the Ashleys, the one who owned the mission house. Steve Ashley, do you know anything about him? No, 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 mission, no, Ashley nuh own no mission house, no. Who owned the mission house down here, sir? Nobody nuh own no mission house, no. Douglas, this Douglas. Oh, well, you know, if yuh build down, if yuh build down, so, at least yuh reach the place, never, yuh find thing consecrate, you know, yuh nuh go back in, yuh know, dead. Hello, Mary. Yuh deh home, mi daughter, and him a the first one, and who is the mother, who the mother is? He coming like, yeah. No, he don't know you. Who come? You think, man? All right, I see yuh nuh come up. Yeah, I see a missed call. Alright. Yes, I did. Alright, take care. A she. It's how life go, we talking about her. Woman just call Teslin name. And she? She just call Teslin, the lady who used to play organ. We a tell yuh that's my first son mother. And it's how it come up. Nah, dead now. That is the same we just talked about. She used to play the organ up by the church. That is my son mother. But she married and have her husband now, but we live good same way. Yeah, yeah. She married and have her husband and she have three more children. My son is the first one. But she have three since fi her husband. But she always call me and check up on me. She little older than me, you know. Her birthday is next week. Me and she born the same month, but she older than me, but it's the same month. Yeah, I go to them this year. So, it's how life go. We here talking about a person. Like a, what they call that now? Coincidence or prophet or what? Coincidence. Divine intervention or, you know. Yeah, man. This is the life round here. This is Norway. This is Jamaica Good Life with Randy. And this is where I was born over here. The legendary Maya and Mass Rennie. We grew up here about Mass Rennie. That was the name we knew. Yeah, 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 everybody call it. And then there was a blue truck you had. I think it was a blue truck. No, that ain't it then. But you, 'cause the man call me before you talk. What him call you? Yeah, man, seh Bongo Maya. Yeah, Bongo someone call me Crampa Bongo Maya. You know what kind of name? Yeah, I thought, yeah, that one name Tana Maya. So you're like a spiritual. You're a Rasta man. No, at the end of the day. You have to ask to be Rasta. You have to, yeah. You have to ask to be Rasta, you know. When you never last yet, man. But dem call, ever since dem call me Bongo Rasta, Rasta Maya, Bongo man. So when there was conflict around here among the people, we have no conflict. There was conflict. There's conflict now. There's conflict then. We have no question of conflict. Give me a second. One second. Yeah, yeah. Give me an idea of how your goodness. Well, we could talk to the people dem and get things trash out. Get things work out. Yeah. So nuh bother with that, man. A foolishness that. Yeah. The whole of it deh, so it make sense we eat one another. Right. That's all, and everything get quiet. Peace. Because if you go in, mi a look so, mi see man draw gun already. One time mi see High Knuckle, a few cousin deh. Draw gun pon Skinny. One long about 38. I'm not good and box yuh so. You know. Eh? High Knuckle. High Knuckle. Right up a railing. But dem a all criminal. You know, one of him cousin a bad man, you know. Dead man. Dem a man a dead, dead man. I mean, see him draw gun pon a man. You go tell him and seh no. I mean, you go and box, you go there and seh, no done with that, man. I ain't hear it. Dem nah go further. If yuh see dem family dem having mix up, man, have to make peace because dem same a return against yuh. You understand? So I have to make peace if dem, I don't say nothing at all because dem same one return against yuh. And yeah, little fiction a just to go. Fool, fool business, you understand? Dem time deh. Yeah, that's true, man. Little fool, fool business, you know. Like I say, yuh lick mi daughter, yuh lick mi son. Weh yuh lick mi son for? Man, devil everywhere. Mi left that yuh. Even yuh pickney dem yuh. For honey man, yuh see, a Maya. Yuh know seh nuh fuck with Maya, yuh know. My God. Mi nuh mean seh Maya no bad man, man. No, no. Wicked man, yeah, yeah. But the way, the respect, the respect, the respect. Your respect. Movements. You know what I mean? Maya, mi nuh call that respect. You know what I mean? Yeah, so I'm back it up so. If you try to go, right? Big. Inna village. Wah bad just couldn't move round yah, wi a shoot him a pussyclaat yah. Eh? Eh? What time? No bad just put di limb round yah fi yuh see. I seh, like bird. Eh? Never so tame right now. Baldface never used to come nowhere pon him a place, and him a good and a good Baldface, yuh know. But and him nah come nowhere house a so, him well. If, but yuh had di gun, mi had di shot. And di gun, dem seh, "Mi want see gun deh." Mi seh, "See it yah." And yuh carry two shot from yuh. So river, unu used to go no river? Well, di river dat Craighead. One a few, wi a no great swimmer. Wi a no great swimmer though out here. Used to go over Sibley. Yuh know Sibley's? Yeah. Used to go over Sibley's. One big tank deh, yeah. One big tank over deh. One reservoir. Used to go deh. But yuh can ramp it. And fish used to in it. So yuh drown. If it big and deep and it hard fi come out. All like yuh, all dead man. So yuh used to jump in deh? If di water low, if di water low. So how unu climb out? I mean seh if it low, wi can, a stick can come out pon. Yuh who a jump in it? Hmm? Yuh who a jump in it? No, wi seh wi never jump inna it. And mi and Dickie used to go a river now, mi and Dickie and Lydie used to hide from school, yuh know. Yuh ever hear about hide from school yet? Yes, we used to do it, but that's not what it was named. We didn't call it that. School, school. Mi nuh memba, wi used to go Linstead Hall age and wi used to go river wid di girl dem. Yeah, man, wi used to school, school. And mi and Dickie now, mi and Dickie and Lydie. But Dickie and Lydie never used to go a no school out a di week a one time. One day dem go a school, dem used to call demself river, dem used to call demself River Maid. No, Lydie. No, no, Lydie, weh deh down yah. No, man, Lydie, no, man, Lydie, weh. No, no, Lydie. Dem call demself River Maid. Mm-hmm. Dem nuh go a no school. Same generation. Hmm? Yeah, yeah, a few family too. River Maid. Mm-hmm. Dem call demself. Dickie nuh love no education, yuh know, man. Hmm? And mi go a school, and mi follow dem one day go down, dem go down, dem see di river a run, from mi nuh used to river, yuh know. Di water a run wid it red. Mi turn back, mi turn back mi eyes, and mi seh, "Dat too dangerous when mi see it." Mm. Di river a run, yuh know. Yuh know, Jamaica river a run, yuh know. Mm-hmm. And mi go down. Come down. Eh? River come down. It never come down, but it a run, eh? Yeah, yeah, yeah. Talk, man. Tell di man, man. A truth yuh a talk. Yuh nuh tell no lie. And mi follow Dickie dem go down, Dickie and Lydie go down deh. But after a while, mi get traumatized, mi start follow dem. But mi ever wonder how mi nuh drown did. But dem used to go a one place, dem used to go a one place weh deep, yuh know, dem call it, mi jump. Derby, Derby. No, wi never go Derby yet. Wi got big, one big leaf right on di side a di bridge. Yes. Yuh know, so, yeah, so deep, but when it further out, nuh deep. And dem gi mi a piece a bamboo. Push a bamboo stick gi mi and seh mi fi hold. If mi eye kinda turn, yuh know, through di river a run, and mi nuh used to river. Mi eye turn, so dem gi mi. Like, yuh have to go up and come back. And yuh have to, if yuh go, yuh have to go down. Yeah, so it was that school days was kinda, but we used to go to school, di time we used to go to school, I go there, and I wasn't such a dunce person. If I did continue school, maybe mi woulda have good education. Mm. That's what mi seh, mi di school, yuh know, mi used to attend school, but mi never go a school till mi time up. Mm-hmm. But if, when mi a go a school, if mi did follow school, yuh know, mi woulda do good. Even though yuh 'Cause mi nuh so dunce, yuh know. No, yuh nuh dunce, man. Yuh understand mi? Mm. Mi nuh so dunce, but mi never finish school. Mi never finish school, no. But you must have been smart driving the truck. Mm-hmm. Where do you get this whole cramp up style? Yuh nuh feel, just feel, man. Just think so. Yuh think. Yeah, yeah. So it work. But yuh know, work going on. Someone who like my, you know. Mm-hmm. I'm his brother. Mm-hmm. Well, my name is Vi. Yeah, Miss Bella. Mm-hmm. Yeah. Miss Bella, like, love you. Mm, yeah, man. A pet. Yeah, man. He bust the whole level. Mm-hmm. I like a boy go up. Mm-hmm. Yeah, man, yuh look like a pit, man. Yuh know, glass, mi nah bold, but mi nah, all barefoot, no, yuh know, for God, everybody come barefoot, but mi to go to school, mi know fi mi shoes haffi lace up and polish. A morning time. And dem make all mi food, gi mi sandwich dem, dem scramble egg and sitten and make. Your pants had to be ironed. Yes. Every morning. Miss Bella use it like a pet. Mm. Him mother. That's why mi go tell yuh, you go this one. You didn't, well groomed. Well groomed. Food upon table, knife and fork, buy new truck, fryers. Dinner time was a certain time. Yeah, man. Oh, that's how, man. Mm. You like it? Eh? Yuh know seh man up deh though. Who? Lance. All right, we take a break. Di rock like fish. Yuh have some black fish and dem nuh have no eye. Yeah. Sweden, Norway. Yeah, yeah, in a cave. Yeah, and yuh go like yuh go in, like yuh go down a Green Grotto cave and then yuh have water inside, eh? And di fish. Yeah, yeah, but yeah, don't have no eye. Di fish and di one a cave nuh have no eye, yuh know. Yeah. So di first thing about dat, bredren? In Sweden, yuh know di first thing about it? No, I didn't know about those fish in I remember go school, mi, yeah, yeah. Yeah, man, can look at food. There are no food place down there now. So we stop and go down there and go and shop. Maya, mi gonna take up mi clothes and go rape here, yeah. Because of the beach. So Treasure Beach, we have to go check it out. Yeah, man, and one time I play, mi a car, mi a run car, mi carry, mi have a mi son van mi drive from weh dem a go. Dem mi a one car. Mi drive, mi run it down, dem mek yuh flame, down, mi wanna want yuh flame. Yeah? Mi a leave April 6, so yuh have to just give mi dem information so dem know mi a come through. Fi look at di place. Because this place is gonna be. So this place is gonna be one of Jamaica's. Mark, please. Oh, yes. One, because the whole Jamaica movement I started 15 years ago, SaveJamaica.com, was started here. And my Auntie Lena told them about 200 herbs. So we started it with her documenting the. Because she know about anything there, you know. Yes. So that's how me and Denny did start this years ago, when Denny did likkle. And then the world start pick up on it. Now it's all over the world. Mi see it, man. Mi see it, man. Mi see it, man. Yeah, SaveJamaica.com. Yuh go by website, yuh go by website. Penetrate still, you know? Yeah, so now this turn into Jamaica Good Life. Yes. And now Jamaica Good Life, now people watch it like you watch it. Sometimes people watch it. So you have watch it, man, America. Huh? You have more than T-shirt? No, this is only one. Okay. But so it, dem watch it 8 hours a day. All over the world. But I'm saying to you, you understand me? Every day mi go through this type of things, you know. Dem respect mi, you know. Him seh we making you know. Yeah, yeah. Mi him get back request too. And so, yeah. So come talk about your father. Come here. Yeah, yeah, man. Come talk about your father. It's Jonathan. I love yuh seh something in honor. Mi love yuh seh something in honor of your father. What kind of father is he? What are some of the qualities you love about him? Teacher, this yah man, a di best man inna di world, yuh know. From mi born, yuh know, him nuh left mi out, yuh know. Anywhere him deh, pon phone, yuh know, mi one deh fi years. All over Jamaica, him every day call mi. All now. Yuh know, every day him just call, yuh know, him just want call. Sometimes mi look pon di phone and seh, but yuh go see mi a do like, yuh know, likkle thing weh mi nuh really want him fi, yuh know, 'cause mi a go seh a cut di vibes, yuh know. Yuh know, mi nuh too answer dat call, 'cause mi a seh, him protective, yuh know. And she know bout di street, and him mek mi live, 'cause nuff place mi go, man, nuff things mi do, and a him teach mi. Yuh know, phone call, 'cause, yuh know, mother and father, 'cause my mother dead when mi like bout 9. 9. And a him, yuh know, him deh pon di road and, yuh know, call anywhere mi go, him come, mi run weh, I go a Spaldings, him come drive him truck and him come and him give people dem money fi tek care a mi, yuh know. So, him nuh left mi out. See, him go a foreign and him go married and him nuh left mi, him carry mi wid him, yuh know. So, and mi live a foreign wid him now, mi nuh left him out either. Anywhere him live, a deh so mi deh. Nuh go pon mi own yet either. Yeah, yuh know, I'm just stand right weh him deh. So that's what keep the, you know, it's a real family structure. Yeah, man, di whole a we, mi bredda just call mi likkle while, seh mi fi broke some things fi give him. Like Nick, him deh here too. So what's up? You want to drive? Man? So, we keep, man, di whole a we, man, yuh know, we organize, yuh know. Call and everything, any likkle family thing, we get together when we ready. But everybody a do dem own thing, so we always busy. A do we own thing. Dem deh, if him deh so, him deh deh so, mi next bredda deh so, so, but we talk, yuh know, communicate. Everybody busy. Yeah, man, a good man, best, yuh know. Everywhere mi go, fi him name, fi him name mi live off, mi a keep di party, Daddy Myers place. Him haffi involve anything mi do. So people know him, yuh know. So when mi have a bredda weh name Maya too, and anywhere him go, and find him seh Maya. A him dem a see, dem nah, yuh know. Yeah, man. You grew up hearing, seeing, so you just live it through. Yes, just, yuh know, live off a him. Yuh know, when mi go, "Weh yuh daddy deh, man?" Yuh seh, "Out deh, mi a come look fi him." Den yuh see dem man come pon truck already fi see him, 'cause dem nuh really, dem man dem nuh really lef wid dem spot. Dem have vehicle, yuh know, but dem nuh lef wid dem, and dem jump pon di truck back like a, yuh know, a come out a come look, and yuh know, deh yah. Yeah, man, when deh nuh people come, just come look, people ride a bicycle. One time, so a man ride a bicycle come yah, no brake. Dem a come from Trelawny. No brake nuh deh pon di bicycle, come look fi him. Trelawny. Yeah, man. Yeah, man, mi haffi, 'cause dem a, nuff man a think him dead and sitting too, yuh know. 'Cause when yuh go a foreign and take care of things, yuh know. Movement. Yeah, so dem a seh, haffi come see him, yeah. Out a scene, so dem, when dem hear seh him deh, dem come like a God come. Yeah. Yeah, man. Good, yuh know? Yeah, man. I say, man, no brake pon di bicycle. Him just go a foreign, him a seh him waan fix up all di house, him waan put on one likkle side pon di bathroom upstairs and kitchen. Just one likkle. And mi seh, "Alright then." And mi did it, but mi never mek no money, 'cause mi never start work yet. And di first likkle money mi mek, mi seh, mi a fulfill him dream. So all a wi fulfill him dream, yuh know, him likkle dream dem weh him, 'cause him work hard and tek care a wi. Him nuh lef out none a wi, him buy truck, him give everybody sitting weh fi start. Yuh understand? Him give everybody. Di last truck weh him have out yah, mi sell it. So there's no excuse for failure with this man leadership. And, yuh know, and fi tek care a him, and wi cyaan. So wi hear seh yuh tear up di picture dem when yuh likkle. Picture some, mi haffi remember dem. Yeah? Yeah, yeah, yeah. My man deh tell yuh bout. No, no, man, I want a different one. Mi buy from Parsi. Yuh know di bus mi buy from Parsi? So yuh, so who dem, eh? Mi buy from Parsi, man. Junior and Nick. You have no pictures of the family? No, yeah, man, wi have whole heap a picture, man. But a foreign, dem carry him go a foreign. Also, I know for dem men deh bout too. I have to find, should find one. I should find mi license and give mi too, yuh know. Mi old license. Yeah, man, wi have. Yuh remember? Eh? Yeah, man, find yuh old license and give him di blue book. Whole heap a thing, man. Di book license. See Nick here, yuh know. And how Junior deh? Yeah, see Junior deh. So when dem a grow yuh? Yeah, see, yuh know, see mi deh. How dem other people? That's how yuh name, Bongo man, that's some people, some white people mi have from foreign, dem used to come. How pon di left hand side, somewhere? Dem come out, dat youth, mi nuh remember dat youth, yuh know. But see Nick, yeah, and Michael. But Michael, when dat one did deh wid Michael and it, yuh know. Dat one dem find, man, and mi left di book. When Nick a come some di bus, mi left di bus down deh. Di bus, professional books. He deh pon it, he want, mi see, mi tek up it. A long time ago, 5 year now, mi have it. Yeah, man, a lucky thing yuh have it, man. Mi can show Nick. I must about 5 year now, mi have dat. Look at Nick, man. Nick, this a one name Nick, yuh know, was him a di man too, yuh know. But him shy, yuh know, a shy man, yuh see. Yeah, mi just start feel, I'm down at Treasure Beach now. Oh, okay. And him nuh go nowhere, him shy, him nuh go nowhere. That is a legacy to the world. And if mi never tek up dat thing wid, yuh know, from album mi done, album mi done, yuh know. And see dat, I'm just pretty to America. About 5 years now, mi have dat. Yeah, man, I know what dem deh. More than 5 years so far. Dat time deh, too young now, him just mek everything come out of di house. More than 5 years. So talk to Jamaica for me. Talk to di younger youths dem. Give dem some strength. Give dem some leadership and guidance. Well, young people dem, yuh know, dem seh, dem have a thing fi seh. Mi a call dem a set a pickney dem a viper. Well, some older people a call dem something a viper. Weh yuh go, Chubby? Some a dem, let mi tell yuh now. Some a di pickney dem a Yes, yes, but I nah go call it dem di vipers. Help dem want, yeah. Dem need, let mi seh help, dem a seh dem need help. Let mi seh help, yuh know. But mentally, physically, and everything. I will help dem and see turn back against yuh. No, dat weh mi talking about. Mi a talk about di youth dem, dem can be progressive. Alright, look for another youth, yuh know. Dem can't convince. Listen, a Jonathan, why him down deh so, a do a thing, yuh know. Suppose Jonathan never give him dat, he sure want money. So, yuh understand? So, if dem left alone and have nobody fi, yuh understand? I just help. Maya, don't pretend yuh can rule dem. And yuh can't, yuh as a old man, yuh can't come and tek up people fi rule dem. No, mi a talk about dat. Him a seh wi can tell di world about it, about. Nah, yuh can tell di world, but dem nah go. Mi nah condemn no youth. I no, dem never let di youth dem nuh see dat, dem, Maya. I just help somebody, man. Help, help. Well, it's a modern time now. Yeah. And some a di youth dem now think fast and a try move fast. So then all dem waan do is just kinda hold back dem rein, draw back likkle bit and think. Yeah, and yuh haffi tell dem. And think, have a different attitude towards. Have a different attitude inna life. Think more positive. Yeah. But di lifestyle, dem a follow a lifestyle now weh, like, it a seh Americanized lifestyle and certain lifestyle. But if dem just simmer down and tek life easy and tek one day after a time, and mi see a lot of youth a progressive still, yuh know. Yes, man. A lot of dem, weh yuh see a pass some van van and ting, dem build dem likkle house and dem a have dem likkle family and a do likkle something. Of course, man. So they all can do it. They can do it. But they just want to slow down and think and move off a di fast ting. A one likkle small Maserati now a give problem, yuh know, man. One likkle small. Yuh understand mi? Maserati. Di crime and violence won't help. Di quick ting weh yuh see a man have something weh him work for so long and yuh want fi come now and spring up inna one day, nah go help. Dem seh di heights by great men reach and crept were not attained by sudden flight. But while their companions slept, some a dem may still toiling upward in the night. So, yuh know, but some a dem, di kids dem don't want dat. Dem just want overnight ting. Yuh think it's the Yuh see dem friend. Like how argument. It's the foreign, it is the foreign influence. Yeah, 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 yeah. For yuh, some man deh a foreign too and come out yah, when dem come out yah, yuh know, man, dem mek it seem like seh everything deh a foreign and easy, yuh know. And a influence di youth dem. And yuh have a lot a man a foreign mek go deh and mek good. And dem don't seh mek dem come out yah and set up a likkle ting fi di youth dem. Dem waan gi dem all some firearm and same ting. Yuh know what I mean? So don't accept dat, mi youth. Don't accept certain tings from a man. If a man can come and seh him a build yuh a fowl coop and gi yuh money fi go buy two chicken and fi go buy one goat and fi go, or buy, gi yuh some seed fi go plant, and him a gi yuh certain tings fi boost yuh up. Don't do it fi boost, him a boost up yuh life. Him a boost up yuh life. Yuh know what I mean? Just go easy and think positive. Di crime ting nuh pay for somebody who died. Yuh have a mother, yuh have a father, yuh have a sister, yuh have a brother. And if yuh who doing di ting and yuh lose dem, yuh still feel it. A man weh a kill people, yuh know, and dem lose dem mother and father, weh dem do? Cry. Dem cry. So just back off a certain tings and just think positive. Yeah, man, there are some people, yuh know. Trust mi, my youth. That's all mi can tell unu, don't hold back, don't hold it up, man. And I know weh yuh nuh get today, yuh get it tomorrow. And all fingers don't equal. So yuh nah go, yuh don't watch man weh have certain tings already and seh yuh get it overnight. But if your time fi come, it will come. All fingers not equal. Yeah, yeah, yeah. So that's what, that's with earth. Maya. Eh? Yuh drive around, yuh so foreign now come tap yuh long like yuh, yuh know, and scared. And fi seh, "Oh boy, we kill him." But like, yeah, no boy can come and kill yuh so easy, yuh know. Yuh have to get, yuh know what I mean? True. Because yuh live certain kind of lifestyle. Man, I nuh believe, right now, if him kill mi, mi still nuh believe seh dem kill mi. I might believe. Yuh understand mi? And mi a man now, nah lay no straw inna nobody way. No straw. Who mi can help and talk to. I know seh yuh have money fi give people, but him fi give dem some good influence, good talk and mi a man nuh embarrass people neither. And mi tell mi kids seh, don't shame, don't talk to nobody fi shame dem and mek dem feel belittle. That's a big talk. Yuh know? Yeah. Yeah. Don't gwaan like seh we can find a dollar, we can find $10 and dat man can find one red cent. Nuh gwaan like seh mek yuh head swell and gwaan like yuh waan look down pon him. Yeah, man. For mi, I tell yuh, when mi deh bout, I was very, very, very low key, yuh know. When mi a truck, mi carry everybody go mek dem know place. Everybody go carry go know place. Hello. And some man a seh fi bend dem like mi. Mi carry everybody go know place. Hello, no, yeah, man. That's why yuh see, go over there. Bungo, man, because yuh do certain amount of, yuh left certain kind of legacy. Yes. Yuh know what I mean? Ah, Brian, I was this. That's why yuh sit down and seh, South Manchester. And bus route mi run, yuh know. That's why I know mi a come, yuh know. From mi left certain amount of legacy with dem, yuh know. Yeah, man, true. Who couldn't drive? Who could, all mi conductress vex with mi, yuh know. Seh mi a tek up Yuh John Brown and dem nah pay. When mi seh mi kick up mi gas pedal, yuh know. I jump up. I jump on it. Him, mek him and dem content. Yuh drive di bus slower. Yes, him used to drive dem big passenger bus, yuh know. Yeah. Back inna di south. So him seh when him see certain people, him slow up di bus. That's when him can happy. If this morning. Dem seh, this a man, a man weh mi and him actually same age, yuh know. Mi older dan him, but dem grow up as pickney inna mi hand, yuh know. All right, sir. Dem grow up as pickney. So dem a di elder fi mi. Yes. Yes, yes. King Baba. And we grow from boy days, right? Legendary man weh tek care a di people dem. Yuh know much pickney born inna fi him car. Whole heap. Yeah, man, dem come ball out. Ball out. I see it on di place inna di square now. We are at di square of now. Eh? I feel mi man. A Jonathan, give mi man. It's inna mi rice right now. Eh? Who? Him cook since morning. That's good, man. So, yeah, go. Start already. Weh yuh eat breakfast or morning? Yuh get something, man, fi put on yuh stomach. No man eat breakfast at di morning. Okay. Yeah, man, mi cooking breakfast at di morning, man. Mi start dinner already. Yeah, so mi come fi get one coconut powder, but mi see this better to mi now. Blend it, blend it, blend it, blend it. No, no, no. Don't go blend up. Milk rice. Take a picture. Take a picture. Take a picture. Go take a picture. Yes. Yo. Puss. Puss. Come take a picture. Years from now, unu a go see this. Yuh a go memba seh yuh did stand up beside dem. Years. Years. Him a di one weh a go. We have 25 year picture look for now, yuh know. So yuh a di one a go tell seh yuh did deh deh. Okay. Him a di young one. Di younger one. Yes. All right, young one, take a picture. Let mi show yuh. Stay there. Come, come. Yuh just press di white button. All right, go back and press di white button. All right. Yes, this is a legendary picture. Norway. Jamaica Good Life. King Baba, King Maya, King Jonathan, and weh Puss deh? Puss deh. And Chubby Checker, Chubby Checker, Chubby Checker. Chubby Checker. Yes. Dem call him. Give mi di name weh dem call yuh. Di people dem. Yuh see Puss good? Crampa. Crampa. Crampa Wicked. Crampa Wicked. Di man yah destroy wickedness. That's why him son now turn out to be a good man, 'cause this man start di destruction of wickedness in this community. Blessings, love to everyone. This is Norway, Manchester. Jamaica Good Life. This is Randy Pottinger. Big up unuself. Good over evil. Yeah, man.